Kɛ kui̱ juath ëë ca lat thiaŋ kɛ wäär. Diɛ ɣöö jɛn ɣöö cuydun cɛ te cuŋä. Bia jɛ liŋ mɛ ci tuɔɔk thiaŋ. Kɛn kɔn ruac mɛ liŋ go̱r ni ɣöö ji̱n bi Nuer TV bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ, bi subscribe. Ko bi tin kɔn in tuɔɔk bi kula liŋi. Ciɛ man dan in Nuäri. Ci kɔn in ko̱r kɛ bɛr. Report bi kɔn liŋɛ, ɛ ta̱a̱ yɛ thiaŋ ëë ca warning ca jɛ ka̱m kɔn. Gatdan ni Mak Thiaŋ, cɛ ruac thiaŋ. Jɛn i̱ diaal jiök ni ɣöö nɛnɛ wi̱cdun a ti cuŋkä rɛy wi̱c kä Gambɛlɛ. A wi̱cdan ti cuŋkä gua̱nh kɔn diaal. Tëëkɛ area mi cɔal i̱ 30 Minute. A jɛn i̱ wi̱cdun ti cuŋkä thi̱n. Tëëkɛ area mi cɔal i̱ Omenɛŋa. A wi̱cdun ti cuŋkä thi̱n. Tëëkɛ area mi cɔal i̱ Ber Sɛp. A wi̱cdun ti cuŋkä thi̱n. Ɛnɔnɔ kɛ kui̱c kɔn tha̱a̱ŋ tin kɔn i̱ bek kɔn ma̱a̱k kɛ jɛ. Wa jɛn cɛ rɔɔdɛ wä cot ni kä piny cala. Cia report ɛ nhiam cia jɛ liŋ nin ɛn ɣöö cakɛ näk ɛmɛn ɛ kuääriɛn. Tɛmɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ka thil rial kɛ rɔ̱diɛn kä ci kɛ rɔ̱diɛn da̱a̱k kɛ tuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛw. Gambɛl wa tëë kɛ area ni da̱ŋ rɛw. Dhɔr mi ca lat mi cɔal kɛ i̱ Cuey, mi wä kä mi cɔal kɛ i̱ tëë kɛ mi cɔal i̱ 30 Minute, minute 30 cɔal i̱ 30 Minute. Kɛ dhɔrɔdiɛn mi wee mi cɔal kɛ Jap Jap. Kɛ jɛn Ber Ber Sɛp guäth tɔ̱ ca lat rɔ dee kɛn kɛ ma̱k. Kɛn wa ci kɛn jäl kɛ rɛy car in di̱i̱t. Wa kɛn jäl kɛn kɛ raar, jäl kɛn kɛ gua̱a̱th ɛmɔ la guäth in kɔn tin ci kum ti thi̱n kɔn rɛy rɛy a kɛɛliw ca jɛ ka̱m kumɛ. Ji̱n mi ci interview mɛn ca lat. A kuäär ɛn kääp Gambɛlɛ mɛ la Nuäär. Gatluak Ruɔ̱n Jäl, Doctor Gatluak Ruɔ̱n Jäl, ɛ kuäär ɛn rɛwdɛ rɛy wec. Ɛ lo̱c jɛn ɛ vice chairman. Ɛn vice chairman ɛn go̱o̱ri ciek. Ciek ɛmɔ ciek bär. Kɛ ciek bär ɛ jɛ la kuäär ɛn di̱i̱t ɔ. Ɛ jɛn cɛ ruac ɛ jɔw cɛ lat nɛy ti kɔn tuɔɔk kɛ riɛk. Kɛ bär bɛ jɛ nöŋ yɛlɛ. Ba nöŋ yɛ kä jɛn report dɔ̱diɛn bi ben. Ji̱n go̱r nɔ bi Nuer TV bi jɛ support, bi subscribe, cu jɛ pär wec. Go̱r kɔn nɛy ti ki̱th ti bi subscribe. Nɛy ti ki̱th kɛ ku subscribe, ɛnɔ, 1000 subscriber. Ko bi channel bɛ kulɛ wee, bɛ cop kä nɛy ti ŋuan ti kɔ̱kiɛn. Kɛ jɛn kui̱ ti kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy dhuaran. Go̱r nɛy ti ki̱th kä rɔ̱diɛn kɛ yɛn ciɛ man kɔn i̱ Nuäärɛ.